Mwadzuka bwanji amalawi omvera kwina kulikonse kumene muli lero pa 10 January 2026 tsiku nkumati la sabata, tsiku lopatulika, tsiku loyera, tsiku limene Yehova Mulungu adapuma ku ntchito zake zonse nalitchula tsiku likukhala lopatulika pa masiku asanu ndi awiri. Adalisankhapo lokhali naliyeretsa nalipereka kwa anthu olenga yekha ndi manja ake kuti likafikanso tsikuli aliyense olengedwa ndiye adzilipatula tsikuli ndi kuliyeretsa monga iye mlengi adalipatula tsikuli ndi kuliyeretsa, ndipo analitchula sabata. Choncho ife amene timatsata lamulo la m'Bible kuchokera mu Exodus chapter 20, Bible limanati uzikumbukira tsiku la sabata kuti likhale lopatulika. Timalipatula tsikuli, timaliyeretsa tsikuli, timampembedza otilengayo. Ndikudziwa kuti amene tagalamuka tadzidzimuka tamuthokoza Mulungu, tamuyamika. Ichi ndi chizolowezi chathu kwenikweni, makanso kusayiwala kumuthokoza mlengi pa zimene amatichitira tsiku ndi tsiku. Lero sindifuna kuchulukisa kagandiwa, ndili ndi nkhani imene ndinanena dzulo kuti lero ndikutambasulirani za HRDC. Koma ndisanatero ndimafuna ndiyankhule kapena ndipereke uthenga umene ndaulandira kuchokera m'boma la Thyolo kwa Nchelamwera, kufupi uko ndi kuboma kwenikweni, kuti uthenga ukupita kwa Honorable Ben Phiri, kunena kuti akuti m'mudzi mwa Kalirombe, ndikukhulupirira mukudziwako ndithu kwa Nchelamwera uko. Magetsi akuvuta, akumathima on and off, moti anthu akusowetseka mtendere chifukwa choti adazowerera kugwiritsa ntchito magetsi ngati zigayo, zotcherera ndi zina zofunikira pa moyo wa munthu, zimene zikusiyanitsa ndi mmene magetsi ankayakira mbuyo komanso madera ena ambali yomweyo magetsi sakuthima. Ndiye zikumveka kuti mwina nkutheka ndi kuchepa mphamvu kwa transformer amene ili kumeneko, imene imagwira ntchito mbali imeneyo. Ndi olemekezeka bwana Ben Phiri, anthu anu ku constituency kwanu adandaula kuti ndikufikireni ndi uthenga umenewu. Ndinaona kuti uthengawu ngwa straight, uthengawu ngosalemetsa, uthengawu ngosapangisa manyazi. Ndingoyankhula pamenepa kuti ngati simumva nokha, ena akhoza kumva amene mumakhala nawo mchifupi tsiku ndi tsiku akufikitsirani uthengawu. Uthengawu wachokera kumudzi, anena kuti mungotidandaulirako, timadziwa bwana wanga bize, koma pena akatikumbukirako ationere nkhani imeneyi kapena atifikitsire uthengawo ku Eskom, timene atisinthire transformer kuno tikuvutika magetsi kwa Kalirombe kumeneko tiye Nchelamwera boma la Thyolo. Uthenga umenewu ukupita kwa Honorable Ben Phiri, Minister of Local Government. Komanso ndipezerepo mwayi ndiwayamikire Honorable Ben Phiri mmene ayima nji ndi president wa dziko lino pa nkhani ya CDF, zimene dzulo anakazikambirana boma la Ntchisi kukumana ndi magulu osiyanasiyana pakhanso kuwafotokozera amene thumba la limene lili koma abale thumba limene lavuta thumba limene lavuta. Komano ineyo ndikuyamika kwambiri chifukwa kuti masomphenya a Profesa Arthur Peter Mutharika adayankhula, ndakhala ndikuyankhula ngakhale nthawi ya kampeni,
ambiri amene mumanditsata mukumbukira kuti oh yes Pastor Shumbadi amayankhula ndimanena kuti masomphenya a Profesa Arthur Peter Mutharika mu chaka cha 2019 2020 akuchita kampeni makamaka 2019 amatsindika kunena kuti by the end of 5 years ndikufuna Malawi atakhala ngati Singapore. Izizi zimene zingakwaniritse masomphenya a Profesa Arthur Peter Mutharika makamaka kuthumira la CDF. Mdziko muno chitukuko chambiri chili m'mizinda ngati Blantyre, Zomba, Lilongwe, Zuzu ndi madera ena ochepa kwambiri. Koma malo ochuluka kumene kumakhala anthu ochuluka madera akumidzi chitukuko kulibe, ndi malo omvetsa chisoni kwambiri mukachita compare ndi mayiko anzathu. Choncho khumbo la Profesa ngati president wathu mdziko lino ndonena kuti zitukuko zambiri zimene zasalira zipite madera akumidzi, kuti anthu amene amachoka kumudzi kumapita mtawuni kumakadikira kuti makampani alembe ntchito zimene zichepe azingolembana komweko ntchitozo. Ndingopereka chitsanzo cha kwathu ku Baraka, cha kwachenda usiku kung'onga uko kwabwera kampani imene ikupanga cement akuluakulu. Mukamadusa msewu muja usiku kuti mwina you are coming from Liwonde or you are going Liwonde, ukamadusa pang'onga close to Chiyenda usiku umaona ngati kuti mwina ukulowa no mumzinda wa Blantyre mmene kukuwalira magetsi. Despite kuti kukuwala magetsi, koma anthu ambiri ozungulira dera limenelo kwathuko amene samaopa, amene amazilimira okha, amene amafuna chitukuko apeza mwayi wa ntchito. Mukuona sanalonge transport upita ku Blantyre kasaka ntchito kapena ku Lilongwe, andi ena amene amagwira ntchito m'madera ngati Blantyre, Lilongwe atamva kuti kukumangidwa kampani anasamuka tu matawuni kupita kumudzi kuti akapeze mwayi wa ntchito. As I'm talking ena panopa adayamba ntchito. Ena amene amakagwira ntchito ku Portland Cement, Shayona Cement kudera ngati kumangochi ku Lilongwe anabwerera panopa kugwira ntchito kumidzi kwawo, kugonera ku nyumba kwagwira ntchito madzulo nkumabwerera kumudzi makapanganso zina. That is good. Ndiye zimene zikhaliza chitika maboma okwana mwina 16 17 ndi kuti no Singapore yoyamba kuoneka. Chiyenda usiku mbali imene ndinena kwang'ongawo ndi ilitu kutchire mmene zoti kungazakhale magesi sitimayembekezera, sitimalotapo nkota komwe, koma panopa kwachitika ndi kuchitikanso zina mbali yomwe yakuchiyenda usiku. Kupangidanso zina zofunikira zimene zikongoletse chiyenda usiku. Andi anthu ambiri amene abwera kuzagwira ntchito achokera mu matawuni sapitanso ku tawuni, akhazikika kumadera akumudzi. Zinthu zikusintha, zikuyenda. Zimene zipangise kuti Malawi aoneke ngati Singapore. Ananenanso ndimene mamene ndikubweza ndinayankhaso VN yanga ya chaka chomwe chino ya namba 2 ngati sindikulakwisa, nati nthawi imene amalumbira Profesa kuti ndi president wa dziko ananena kuti muona zimene simudaone. Ine mmene ndikugwizana nawo kwathunthu. Now tikalitenga thumba la CDF lija kuti tiligawane kapena tiligawe lipite ku ma MPs sizitheka, masomphenya a MP satheka. Komanso tikatenga thumba kuti tingoligawa kwa makhanselas poti ndiwo amene amakhala m'midzi sizitheka. Thumba lifikire ndithu pa council ikhale pansi ndi komiti yawo mosogozedwa ndi makhansala nkukambirana zitukuko zimene zikufunika mulera. Muona kuti by the end of that 5 billion ya 5 years imeneyi ipindulira kwambiri makamaka anthu osauka amadera am'mizi. Ndi khumbo la president, ndipo ndikuyamika kwathunthu kuti Dr. Ben Malunga Phiri ayimanji ndi ganizo la His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo ine I second that development. Chifukwa yayamba kali kuonesa zintchito zangakhale sinayambe kugwira ntchito, ikuonesa kuti ipindulitsa
kwambiri andi enafe tikakhaladi kumudzi chifukwa tikapindula nawo kwambiri. Mulungu akudaliseni Honorable Ben Phiri, Mulungu adalise His Excellency the State President of the Republic of this country, Malawi. Nkhani yanga ya lero kwambiri ikukhudza HRDC. Mwachidule ndinene kuti M23. Gulu limeneli ndi gulu la zifamba la M23 la dziko lino la Malawi. Ndifuna ndiyakumbuse a HRDC kunena kuti timenera titathokoza masiku 100 amene adutsawa kaya adutsadzana kaya ndi dzuloli. A DPP ndi Profesa Arthur Mutharika kulowa mboma pa September anthu atavota ndikuvoteranso DPP kuti ibwere mboma. Tikawerengesa masiku 100 aja akwana. Ndiye tikafufuza mu masiku 100 days imeneyi wachitika zotani. Malawi tateni tidzienda. Tisamangokhalira pa foni pokha nthawi zina social media imanama. Nthawi zina social media imayankhula zona. Koma ukayenda umakapeza zona. Inetu ndayenda ngati activist. Mwinanso mutamfusa mzanga uyu Elton Mangochi nayenso tu wayenda ngati activist. Tamva anthu akuyankhula okha anamalira akusekerera tsopano kuti tapulumuka, zinthu zikusintha, mitengo ya zinthu ikutsika ndinu mboni. Mene DPP imalowanso mboma chimanga thumba la 50 kg linali pa 80,000. Koma lero li Azam Talking linali ena kupanga 55, ena kupanga 50, ena kupanga 45 kumene thumba la 50 kgs. Madera ambiri mundivomereza. Fertilizer weniweniyu anali pa 177,000. Panopa anthu akugula 145, 135. Zinthu zikusintha. Forex yainkasowa yaingangopezeka ndi anthu okhaokha andale ma officials. Forex ikupezeka pena paliponse, ma business anthu ambaso kupanga. Azam Talking amene anayima ma business awo, ena panali ku Zimbabwe, ena panali ku Tanzania, ena panali ku Zambia, ena panali ku Dubai, ena panali ku South Africa kukapanga ma business awo chifukwa choti forex yayamba kupezekanso. Tiyankhuleza mphamvu ya kwacha panopa Azam Talking kwacha nawo is stable. Sikusintha ngati imene imapangira. Mu 100 days yokhayi imene IDPP akhala kulamula, zinthu zambiri zachitika. Chitukuko chamba kuoneka, chamba kukhazikika. Chitetezo chamba kukhazikika mdziko muno. Anthu amba kuchita mantha. No. This government si inabwere kuzacheza, inabwera adi kuzathandiza Malawi, inabwera kuzakhala. So mukati munene kuti 100 days ija yapindula chani? Ikupindula. Ndimafuna ndiyankhepo ena amene akukhamba nkhani zoti DPP ikungomanga anthu malomo manga chitukuko. Akuluakulu. Kodi MCP yamanga anthu angati? MCP inamanga anthu angati? MCP idamanga anthu angati? Kodi Henry Musa sana akhale ku Maula prison? Adamangidwa nthawi ya DPP Henry Musa? Munthu otchuka tutifuwa tiyelekeze kwa anthu otchuka odziwika, osati ena amene tingati kundende kwadzaza ena siti kwadziwa koma tikambeza anthu otchuka. Kodi mamangidwa amene mumamanga Boni Kalindo kumanga kuntulusa mwinake akamayankhula amawerengesa amasungira kuti mamanga 16 times. Kodi zikanakhati mukumanga zija zinali zitukuko, MCP isali pa mapu kuti MCP inamanga zitukuko? Kuma mumamanga Boni mukamanga lero mumpisa kunchisi, mukantulusa 2 days time mukumanga mumpisa kuzomba, mukantulusa 2 days time mukamanga mukamusiya kunkhunga, 2 days time mukamanga mukamusiya kunkhotakota, 2 days time mukamanga. Kodi zinakhati madera osije mumampisa ya mukumanga mozitukuko, MCP sikanakhala pa mapu? Kodi ku Maula munkamusiya kuja mawaja ikanakhati mukumpisa mwe kuti akukayenderako mzinda amene mwamba kuumanga sikanakhala site Maula?
lero mukunena ngati kuti Boniken sanali munthu wofunikira, koma iyo janali activist amenyera ufulu wa dziko lino, munkammanga fera kukudzudzulani. Munamanga Pastor Shumba kukaponya kumaula 40 days, nkhani yake amakudzudzulani. Lero mukudandaula ndi kumangidwa kwa munthu amene amafuna kupha munthu, kuchotsa moyo wa munthu nzake, mukudandaula. Inu IMCP nkumapanga ngati ateni mutiyitanise ku headquarters office tikapange ma demonstration, tikakambirane zofuna kupanga ma demonstration kuti Chimwendo Banda atulusidwe pa zifukwa zanji. Inu msoni boma kodi mukuona ngati DPP yabala kuzapanga phada ulendo uno? Ndikuchenjezeni abale anga MCP. Ndinena kuti ndinu abale anga chifukwa amanena kuti after campaign wachitika zinthu zatha, tonsefe timakhala ndi mtsogoleri mmodzi. 2020 up to 2025 tinakhala ndi Lazarus Chakwera amene analamula dziko lino mwankhanza kwambiri, mopanda kumva excuse, mopanda kumva madando. Timayankhula kuti ife sakhala monyoza, koma timadzudzula kuti amvere zimene tikuyankhula zija, akazimvera akonze, chifukwa ife timatenga uthenga kuchokera kwa Malawi. Inu simunatsate kumvera, m'malo mwake mumati mudzitimanga kuti panga silence, kuti tisamayankhule, anthu asamve, anthu aziona ngati kuti Malawi ili bwino. Ndiye munayiwala kuti kumwamba kuli Mulungu amene amamva kulira, amene anamva kulira kwa ana Israeli atakhala akapolo mu dziko la Igupto. Mulungu yekha ndi dzanja lake lamanja anawatulutsa. Tsiku limafika, nthawi imafika. Oyimba mwenye anayimba Favored Martha, nthawi imatha basi, kunja kungade bwanji, ndima ungawirire bwanji, matsiku limakwana kunja kumacha. Zimene mudayiwala inuyo. Mpaka amene Chimwendo Banda nayankhula maonena kuti DPP ikalamula kwa kukhomo kwa mawu amene yandoyankhula mtsogoleri nduna ezaboma ang'ono close to the president, akayankhula kuti DPP izalamulira kukhomo kwa mawu. Kumene kuyasinali kutukwana. Chimwendo Banda mayankhula monena kuti pita munthalika sangadzuke sangatuluke, kampeni iso ifika mpaka Juni kumazizira, pita munthalika sangakwanise kupanga kampeni wakalamba. Amene nali mawu yankhula munthu mtsogoleri wandale. No. Inu Bible limanena kuti mulemekeze akukubalani. Tikamutenga Chimwendo Banda timusiye apo, timutenge profesa timusiye apo. Chimwendo Banda akuzokhala mwana wa profesa, obereka profesa. Kuma mwana kuima pachulungu kumana yatira bambo yake. Mukeza ti zimene ya Mulungu zimamusangalasa, zimamumvekera banji. Ndakhala ndikuyankhula kuti amene makhamu kumanyoza profesa, simunamunyoza profesa, mumanyoza amene adamulenga profesa ndiye Mulungu. Lero musalire chifukwa ife timayankhula. We are the true and visionaries people of this country. Activist. Kamene kuti activism anthu simaitenga ndi chinthu chofunikira kwambiri kwa inuyo. Activism ndi system yovuta kwambiri. Imene mukakhala mumayimvetsera mukananena kuti no umumu muli uthenga umu, muli uphungu umu, muli upangiri umu, muli utumiki umu. Takati kung'amba ino activist ngati kumadzuka azibusa ndi azibusa, mabishop ndi mabishop mkupaye fotokoza mukati nchinthu chimecho ndicho pepera chawedewede. Lero ndiye mukanena kuti titandiseni ku office headquarters yapsa MCP tikakambirane tipange mademo Chimwendo atuluke. Chimwendo sangatuluke foti mapanga mademo. Kwa mudziwe kuti muonjezeranso zina zimene zabisala muphutsula. Musaiwale anthu ati pakafukufuku za ngozi ya ndege ya Chilima. Musaiwale zimene zozo. Musaiwale kuti he is involved. Analephera kukwera nawo ndege imene manena kuti ndege inali yodzadza. Tifuna tidziwe ndege inadzadza kwa iye khale. Anthu 9 angadzadzise ndege yokwera anthu 22.
So musamamuusire munthu mapiri pachigwa, munthu alikale mu mavuto mukamuvutiziso mavuto ena. Wina nduya amalira pa polisi ya Balaka, amayankhula mawu omuopseza Chiwanda, Frank Chiwanda, amene mukuti anamumangisa Chimwendo. Ine ndikunena kuti Chimwendo sanamangisidwe ndi Frank Chiwanda. Point of correction. Chimwendo Banda wazimangisa yekha ndi makhalidwe ake. Chifukwa akakhala patience ngati azinzake onse amene amayenda nawo kumagwira ntchito limodzi. Alizanowa Nkaka, kaya ndi Kunkuyu, kaya ndi Kamajekete, banyisana amanke. Iye amafuna onese ngati kuti iye ni mafia kwambiri kwe musipiko. Ndiye wina adzulo kumadzuka kumafuna kumamuopseza chiwe Chiwanda, bwanji wamumangisa Chimwendo Banda. Tithana nawe iwe, uzipangaso likodi mawu angawa, ukawuza amene umadalirawo, sini mawu paiya. Lero I'm talking amene ujaye ali pa Balaka police station. Akulira iye ndikupempha kwa Chiwanda Franki andikhululukire ndinayankhula ifa cha mowa, osausiya mowa bwanji uyankhule muuze Chiwanda kuti amandimwa uyu, atandimwa ndiye ndinakamuzunguza mu mutu mwake, ndiye mutuluseni chifasi iye koma ndineyo mowa. Chifa mowa usuna yankhule, mowa usuna kutume, mowa usuna kutene kuti bweyoza ndimwe ukayankhule, unachita kukonzekera kuti ndikamwe mowa ndiyankhule ndi Chiwanda. Andianzana kama mowa amangoenda ndupita ku nyumba nkukagona. Inu mukama mowa ndi mmakhano ndi nkhani. That means mumachita kukonzekera. Ndeni manene adzionera kuti Chiwanda sakukhulukira. Pokapoka ndimuuze kuti Chiwanda nkhulukire, koma iweyo ukhale kaye kumeneko kuti ufike posintha mowa, usazamweso mowa, ifa mowawo ndumene ukukuchimwitsa. Ukakhala kuntcheu prison ko 2 weeks 3 weeks Chiwanda azayankhula ndipo santayeni nkhulukireni, samadziwa zimene akuchita, akuti ni mowa. Ndiye moja wa usiyano, ifa mawiki amene wakhala kuntcheu prison sanamweso mowa, sana yankhuso za uchimo, wadziwa kuti ukundendetu ndi kwabwino. Mmakaphunzirako kupemphera, kuimba makolasi. Yetu ine nzapita kumwamba ino ukuma uli mundende, ulemerero kumwamba ukuma uli mundende. Mwamva mumadziwa nokuti kumwamba kumakhala Mulungu, ukakhala kundende. Mmadziwa kuti kumwamba kuli Yesu, mukakhala kundende. Ndiye mukhale kumeneko muphunzire. Anayimba Malemu Lucius Banda nena kuti cholinga chakundende sikuphaya koma kuti munthu asinthe. So you are there for change. Ndibwere pa nkhani ya HRDC kwenikweni ndimene mafuna ndifotokoze kuti ni HRDC ndinu makape kwa basi, ndinu makape kwambiri, ndipo mukakhala ena musinthiretu zimenezozo. Mukafuna kupanga ma demonstration, mupange ma demonstration organize kuti tikupanga, ndiponso sindikukhulupirira kuti pali anthu amene angakusateni kupatula IMCP anzanu. Komanso inu IMCP musazipalamulire, musayerekeze kupanga for HRDC chifukwa HRDC yalandira ndalama. Kwanu komweko kwa IMCP ko mamiliyoni kuti apange kuti apange ma demonstration. Warning, simukabwerako. Inu akayiyatsa ndi timu yanu mukapange mademo, tione ngati by the end of the day mukagone ku nyumba kwanu. Mukampezaso Chimwendo wakupasani sponsor yo kaya ndi ndano pangisa muzaulula kuti tinalandira ndalama amati pasandama ndo wakutola muzaulula nokha. DPP nabwere kuzapanga phada uja munampanga 2019 2020 uja ayi. Don't think kuti mumuchosa IPM pampando za pepera munapanga zija ayi. Tikuchenjezeni. Tichenjeze ana amu 36, ana mwaka omu, ana mujani muntandire omu. Mukangomva kuti kuli madema akupangisa HRDC musayerekeze kupitako. Mukumbukire mavuto amene munakumana nawo aja ndi nkalimbana nu nthawi ya ma demonstration ya Malemu Ben Longwe, mzimu wake uuse mumtendere. Ndalimbana nanu mpaka na 2 weeks ndikupita ku court kubaka kutusani pang'ono. Musamalitsa kwa ulendo sizitheka zimene sizichitika zimene zichi. Mwasiya walandira ndalama zimene inu simuzidziwa,
akaone okha kunsewu kuti kumatani. This time around siti kugawa maswiti. Inspector General of Police Ruhanga, mukumbukire chimene munabwera pa mpandopo. Musapange zinthu zofuna kusangalatsa munthu, koma mugwire ntchito imene APM anakusankhira kuti mukhabenepo kuteteza dziko, kuteteza nzika za dziko la Malawi. Profesa Mutharika akugwira bwino ntchito yake, Amalawi amba kusangalala, Amalawi amba kusimba lokoma. Zimene tikufuna ife mdziko muno, bata ndi mtendere, kuti maganizidwe, malingaliro, masomphenya a president akwaniritsidwe. Ndikumemeni inuyo achara DC, musinthe maganizo. Ichi ndikunena pa ndi chikondi. Mawu anga mudzakumbukira kuti matu wina wake ankayankhula kuti tisapite kunsewu, ankatichenjeza. Muzunzisa manja anu, muonongesa ndalama za nkhaninkhani, kuwapasa maloya alipe iwo nkumakasangana ndi mabanja awo. Be careful. Be careful. Kundende sikochezera. Kundende sikochezera. Kumakuchotsa china chilichonse nkukuyamwayamwa, nkungokhala iwe ngati pepala. Imene ndende. Ndakusokosera kulinga utamva. Mwakhala muboma muja ndi MCP yanu ija, zimachitika zambirimbiri, timaona na miwa kumenyedwa, simmayankhula. Ma-activist ambiri akhala kumangidwa, simmayankhula. Mademo akhala kulepheresedwa, simmayankhula. Lero ndiye mukudzuka munese ngati ndi anthu ozindikira anzeru, nkhani yake itiyo. Chifukwa choti APM anthu amuvotera, chifukwa choti DPP ikulamulira, zazi musamalise kwambiri. This is the warning. Warning ndi yaulere, simukulipira yopanda dipo lililonse, koma mudzayikumbukira usiku ndi usana, kuitika damvera izi bezikulibe. Mukhale ndi tsiku lopambana Malawi nonse. Mu tsiku la lero, amene timapemphera lero tiye tizikonzekera kupita ku Sabata, kwa muyamika Yawe. Tipepese kwa amene ali mu chisoni chachikulu chifukwa choluza azibale anu osiyanasiyana, madera osiyanasiyana a dziko lino. Popeza kunalembedwa, sitingatsutse. Tifunire onse amene Yehova Mulungu wawayitana kuti mizimu yawo iwuse mu mtendere. Titonthoze anamalira kuti lirani, koma mulire ndi chiyembekezo. Chifukwa tsiku lina patalike mwanji tidzakumananso nthawi ya mzukiro ndi abale athu, okondedwa athu. Timudziwa ndithu, timadziwa kuti imfa ndiyo wawa, ipo imfa sizolowereka, koma tikuyenda kungovomereza chifukwa ndi chikonzero cha Mulungu kuti tizikhala ndi nthawi ya imfa. Timakhala ndi nthawi ya chimwemwe yobadwa munthu, timakhala ndi nthawi ya kulira. Oyimba wina anayimba kuti pa nthawi ya chimwemwe timalandira mphaso yosangalala kuti kwabadwa munthu. Amini pa nthawi yobadwa timalandira mphaso, komanso kumakhala chimwemwe. Mphaso yomwe ija imabweranso koma mwachisoni nthawi ya imfa ikafika. Choncho nthawi ziwirizi ndi zosiyana kwambiri. Nthawi yobadwa kumakhala mphaso zachimwemwe zachisangalalo. Nthawi ya imfa kumakhala mphaso zotonthoza zaonamalira. Chachikulu nsinkhu kwambiri tizindikire kuti tsiku ili lisanafike chofunika kuzikonzekeretsa kwa Ambuye. Ambuye akudaliseni nonse, nakupaseni zosowa zanu, nakuyankheni zofunsa zanu. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Alole akane DPP Blue Alliance limene ikulamula dziko lino. Profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene ali pa chiwongolero mpaka 2030. Baba.